THT chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi May ni 4, kum 2021 Thawleni a ni a. Chanchinthar ei ngaithlak dinghai suklangna lo nei ei tih. Hmarkhawlien Patnikaia um tlangvalte pakhat Covid a lo kai ti zani khan hmusuok a nih. Hmarkhawliena Hmar Martyrs Trophy Football Tournament chu zani khan second round inkhel ṭan a ni a. Zinga inthawk third round inkhel zawm ning a tih. Taithu kaia lawngleng siet tuokna thua Taithu Village Authority chun thil tlung dan tak nia a hriet hrilin hrilfiena a siem. Assam State sunga bank hai inhawng hun ding dan thar May ni 7 chena zui ding SLBC in a siem a. Chu dungzui chun zing dar 10-a inthawk chawhnung dar 2 le a chenve chen hawng a ni ding. Manipur RIMS-a khawm RT-PCR khawl thar inhrut a lo ni ve ta. Covid dangdawi inkap dan ding dan le dun Manipur-a siem a nih. Aizawl ṭhangin Mizorama District Headquarters haia ni 8 sung inkhar khip an puong. State pali le UT pakhata inthlang result puong a ni ta a. Assam CM Sonowal a CM zui ding ti thu chieng a la um nawh. Chanchin kimchang lemin lo suklang ei tih, a tiemtu Baby Lalramsiem Sungte. Hmarkhawlien Zion Street Patnikaia khawsa tlangvalte Rosangzuol le a unu Chawngneikim hai chu zani khan Lakhipur PHC-a Covid test an zu thaw a. Pu Lamkhawthang a naupa kum 14-a upa le pawl 9 inchuk lai Rosangzuol hi rapid antigen test RAT hmanga Covid a lo positive ti hmusuok a ni laiin a unu ruok chu a negative thung. The Hmar Times palai zawna dawna Rosangzuol a unu Chawngneikimin thil tlung dan a hrilna chun, Rosangzuol hi Asapali hostel-a um niin, May ni 15 chen school chawl puong a ni leiin hostel-a inthawk a hung suok a, an khuo Khangbor Manipur tienga a unu le an fe tum Jirimukh Tuirung kai laia Manipur Police check gate pal thlangna dinga Covid negative report poimaw lakna dinga Lakhipur PHC-a zani ta an zun test chu a lo positive ta a nih. Lakhipur Hospital-a thawktu nurse hai chun May ni 13-a intest nawk dingin Rosangzuol hi an hung insuo a, Patnikaia an ina khum hran mek a nih. Hmarkhawlien Khelzawla Hmar Martyrs Trophy Football Tournament buotsaia um chu second round inkhel ṭan a ni nawk ta a. Team 22 haiin second round an inkhel phak. Zani khan match sari chen inkhel a ni a. First match-a UJB haiin an khingpui Voizan Report FC laka 3-0 in hratna an chang a. Second match-a UBFC A in an khingpui Lenruol FC 6-1 in an hne. Third match-a Trinity FC le BTFC hai inkhelin Trinity FC hai penalty in an hrat a. Fourth match-a Zurkhal FC haiin penalty in an khingpui Lothazawl FC hai an hne. Fifth match-a Sinlung E le UBFC B inkhelin penalty in Sinlung E hai an hrat a. Sixth match-a Kapakhal AFC in an khingpui Hmarkhawlien Gorkha FC hai penalty-a hnein match nuhnung taka Kapakhal D le Sinlung D hai an inpet a. Sinlung D hai hi third round an inpet kai. Vawisun Thawleni hin match nga inkhel nawk ning a ta, zinga inthawk third round inkhel zawm ning a tih. April ni 30-a Taithu kaia lawnglenga siet tuokna le inzawmin Taithu Village Authority chun thil tlung dan tak hrilin hrilfiena a siem. Chu dungzui chun lawnglenga khan mi pakuo chuongin lawngleng kha a zo naw leia pil a ni a. A sunga chuong mi pali chu inhlievin vapang an pan thei a. Liṭuong an tlung hnunga hung inperdawk mi pathumhai chu Pu Lalhmusuokin vapang tienga hung hnawkin a hung hnawk kai a. Amiruokchu a hratna in zo loa chau le khawmuol hre loa a um ta leiin vapanga umhai chun va kei suokin Parbung damdawi in tieng an panpui nghal a. Anni laia ṭhang ve Pu Lalneikung ruok chu tui a thlaka inthawk voi khat chau a hung inlang a, san hman ni loin a pil a. Pu Lalneikung san thei loa pawi ti taka an um lai chun sawt naw te hnungin an khaw sawmi mi pali hungin Pu Lalneikung zawngna sin an thaw nghal a, a ruong kha anni lak dawk a ni ta pei a nih. Taithu Village Authority chun tlawmngaia sansuokna sin thaw pektu Pu Lalhmusuok Tipaimukh le ruong lak suokna sin thawtu an khaw suohai Pu Chalrosung, Pu Joseph Malsawm, Pu Lalhmasawn le Pu Elijah hai chunga lawmthu a hril a. Pu tieng ngaidan le hriet dan inang lo leia hriet buoi thil a um chu pawi a ti hle bawk. Mani bengvarna a chanchin hriet chieng lo thedar ngai lo ding le khawsung le vantlang chawk buoi thei laka mitin fimkhur taka hma la tlang hlak dingin ngenna a siem. Covid hri indarna in zuol tieng a pan pei takna thua hri dona le lo inveng lawkna dingin State Level Bankers Committee, SLBC, Assam chun Assam ram pumpui huopa hmang ding bank branch hawng hun ding le sinthaw dan ding a sukdanglam. SLBC thusuok dungzui chun branch hai hi zing dar 10-a inthawk zantieng dar 2 chen ve chen hawng ning a ta. Chun pawisa sie lut le lak suok, Sawrkar thil le inzawmna nei, cheque pass ding, NEFT le RTGS branch-in ṭha an ti makmaw thilhai ti naw, thil dang thaw a remchang naw ding thu a tarlang. Head Office, Administrative Office, Branch le CPC hai chu staff 150 kai an ta. Currency chest, ATM cash loading vendors, office-in data center, data recovery center, ATM back office, service branch, clearing house, bank treasury office le a dang dang hai chu ni dang ang bawkin a pangngaia hawng ning an tih. ATM ṭha taka hawng zing ning a ta, ATM khawla hai pawisa iengtik lai khawm a um zing theina dingin hma lak ni bawk a tih. State sawrkar a naw le district thuneituhaiin bank hawng dan ding thu thar an hung siem ruok chun SLBC thusuok hi ṭhiek ning a ta. State sawrkar a naw le thusuok thar siemna district hai thusuok chu hmang lem ning a tih. Thusuok hi zani May ni 3-a inthawk hmang ṭan ni tain May ni 7 chena ding ti a ni a. Hma tienga fepui pei dan ding chu state sawrkar le inrawn tlang pum zingin thutlukna siem a ni ding thu SLBC thusuok chun a tarlang sa. Ni khat lai el khan United Nations International Children Emergency Fund, UNICEF hung thawlawm Covid hri test-na RT-PCR chu JN Institute of Medical Science, JNIMS, Imphal hmuna inbuk zo a lo ni ta a. Hieng ang khawl bawk hi liem ta Pathienni khan Regional Institute of Medical Science, RIMS, Imphal hmuna inṭhut nawk a nih. BIO RAD hai siem RT-PCR khawl hai pahni hi State Mission Director, National Health Mission hmalakna hnuoia inṭhut a ni a. Khawl inṭhut thara um a hin a ruolin mi 90 a test thei a, ni khata vel 11 lai zet a test thei bawk. Test-a inthawk darkar 1 le a chenve hnunga result khawm a pek dawk nghal thei a. UNICEF-in a hung thawlawm RT-PCR khawl thar pahni hai lei hin Manipur-a Covid hri in test a sukṭuon rang pha hle dinga ngai a nih. Manipur-a Covid hri kai pung tieng an pan pei a, mipui khawm Covid dangdawi inkap nuom an pung pei bawk leiin State Health Society chun Covid Vaccination Centre, CVC-a dangdawi inkap nuom mipui tam taluo vengna dingin inkap dan ding dan le dun a siem thar. DFWO le DIO hai State Health Society-in inhriettirna a pek dungzui chun dangdawi hi ni khata mi 100 chung tieng a dose khatna first dose CVC pakhata kap phal ni naw ni a. Hming pe hmasa indawt ang peiin mi 100 chen ni khata kap ning an tih. Dangdawi inkap dinghai chu token pek ning an ta. Chu dungzuia inkap ning a tih. Amiruokchu a dose hnina second dose ruok chu ni khat sunga mihriem kap thei ding zat bituk siem a ni ve nawh. Dangdawi kap leia hriselna tieng harsatna a tlung thut pala inbuoisawm a awlsam beiseina leiin DFWO le DIO hai chun sawrkar damdawi in le health centre chun ruot bik private damdawi in ti lo hmun danga Covid dangdawi inkap lo dinga hma nasa taka an lak a ṭul ding a ni a. Covid dangdawi inkapna dinga camp huihawt hai khawm thaw lo hram dingin thusuok chun a tarlang. Covid hri inkai sawng dangna dingin Mizoram sawrkar chun zani May ni 3-a inthawk khan ni 8 sung aw ding Aizawl ṭhangin district headquarters-a hai inkharkhip lockdown a lo puong ta. Makmawa thil thaw ding nei ti lo hai tuolsuok le invak vel ding khap a nih. Hri indar ding vengna, ṭha taka test nei theina ding lampui an voihai zawng dawk awlsam lem le hri kaihai enkawlna ṭha lem pek an ni theina ding lampui dap leia inkharkhip hi nei a ni thu sawrkar thusuok chun a hril. Inkharkhip hi May ni 3 zing dar 4-a inthawk May ni 11 zing dar 4 chen ning a tih. Aizawl ṭhangin Mizoram-a hin district 11 a um a nih. Inkharkhip sung hin Aizawl Municipal huom sung le district headquarters-a hai tukhawm mani ina inthawk tuolsuok dawk phal a ni naw a. Makmaw thil, ṭhul thei lo ding thilhai ruok chu Mizoram state sung le pu tienga hai inzin phal ning a tih. Mizoram state mi reng amani khuolzin mihai khawm ni hai sien, Mizoram an lut ding chun sawrkarin lutna ding hmun a siema hai chau lut phal ning a ta, makmawin rapid antigen test an thaw ṭul bawk a tih. Mizoram state sunga tawite sung darkar 96 neka tlawm inzin dinghai chun RT-PCR, TrueNat a naw le CBNAT hmanga Covid negative certificate an nei ngai a ta, khum hran ruok chu an ni naw ding. Negative certificate hi Mizoram an lutna darkar 96 hnunga mi pawm ni naw nih. Pathien biekna hmun, inchukna hmun, parks, picnic neina hmun, cinema hall, restaurant, shopping complex, mall le sumdawngna hmunhai chu khar vawng ning an ta, state sung khawlai hmuna khawm puipung khap tlat a nih. Amiruokchu nitin mamaw zawrna dawr, nga le sa zawrna dawr, hmeruo le thei zawrna hmun, thlai chi, inbawlna hmangruo zawrna, ranbu zawrna, workshop, cold storage, warehousing, e-commerce le home delivery hai chu kar khata Thawṭanni, Nilaini le Zirtawpnia hai hawng hlak ning an ta. District headquarters ti lo hmun danga hai dawr hawng le nitin fak zawngna sin thaw chu phal a ni thu sawrkar thusuok chun a tarlang. State le UT pakhat inthlang result chu Pathienni khan puong a ni ta a. Assam State bika ding chun BJP le a thawpuihaiin hratna an chang. Party mal ang zawnga ding chun BJP-in seat la rawn takin seat 126-a seat 60 a lak a. Indian National Congress, INC-in seat 29 changin AIUDF-in seat 16-a a hrat ve a. AGP-in seat pakuo lain BPF-in seat pali a lak ve a. Party hming nei lo independent pariet an tling. Inthlang hmasak le khaikhin chun tuta ṭuma inthlanga hin BJP hin seat pathum a chan a. Congress-in seat pasari la sain AIUDF-in seat pahni a lak sa ve a. AGP-in seat pali chanin BPF-in seat pasari a chan a. Independent candidate tling thar panga an um. West Bengal bika ding chun All India Trinamool Congress, AITC-in hratna dinga seat 148 an poimaw laiin seat 230-a hratna changin party mala ding chun seat hmu rawn tak a ni a. BJP-in dawtin seat 77 a hmu phak ve a. Independent pahni tlingin Congress ṭhangin party dang pakhat khawmin seat pakhata khawm hratna chang an um nawh. Inthlang hmasak le khaikhin chun Chief Minister Mamata Banerjee le a party All India Trinamool Congress hin seat pathum an lak sa a. BJP hin seat 45 zet an lak ve. Tamil Nadu-a DMK-in seat 234-a seat 133 hmuin party mala ding chun seat hmu rawn tak a ni a. AIADMK chun seat 66 chang vein Congress-in seat 18 a chang a. DMK le Congress inkawpin sawrkarna an siem ding. Kerala bika ding chun Chief Minister Pinarayi Vijayan keihruoi party hran hran intelkhawmna LDC chun seat 97-a hratna changin a zawna a voikhatna dingin sawrkarna siem nawk an ta. A khingpui UDF-in seat 41-a hratna chang vein inthlang hmasaka BJP-in MLA pakhat a nei chu tuta ṭum hin pakhat khawm a nei phak ta nawh. Puducherry a ruok chu Congress le a thawpuihai kuta inthawk thuneina inchu thlain BJP le a thawpuihaiin sawrkarna siem an tih. Citizenship Amendment Act 2019, CAA dodalna leia All Assam Student Union, AASU le Assam Jatiyatabadi Yuba Chhatra Parishad, AJYCP haiin kum 2020 September thla an indin Assam tuolṭo party Assam Jatiya Parishad, AJP chu a che se hle. A voikhatna dingin AJP chun seat 82-a candidate siemin seat pakhata khawm hratna a chang zo nawh. AJP President Mr. Lurinjyoti Gogoi chu Duliajan le Naharkatia Legislative Assembly Constituency-a hai ngirin hratna a chang zo naw ve ve a. AJP Working President le General Secretary hai khawm an tling zo naw ve ve bawk. Thil pakhat chau fepuia hratna chang thei a ni naw thu le ruohmanna ṭha tak a um naw leia AJP hi che se bek bek niin politics tienga suitu pawlhai chun an hril. Assam tuolṭo party thar Raijor Dal, RD khawmin candidate mi 32 neiin an President Mr. Akhil Gogoi chauin hratna a chang a, mi 31 hai chu an tling zo ve nawh. AJP le RD hai pahni hin BJP khingtu pawlhai vote a bik takin Upper Assam tieng an keidar nasa hle leiin Upper Assam tieng ring nekin BJP an tling rawn pha niin politics tienga mi thiem tam tak hai chun an hril. BJP le a thawpuihaiin Assam-a sawrkarna an siem ding ti a chieng thawkhat laiin tu tak am a CM ding ti a chieng tawk naw deu a. A san chu Finance Minister Himanta-in Sonowal hming lam loa Chief Minister nawk ding chu BJP party mi le sa bawk a hril lei a nih. State pali le UT pakhata Pathiennia vote tiem a ni ni khan Mizoram Serchhip biel inthlang lailak vote an lo tiem ve a. ZPM candidate Lalduhoma chu vote 8269 hmuin tlinga puong a ni a. Ama hnaitu tak MNF candidate Vanlalzawma-in vote 2950 a hmu ve thung. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai an nih. Chanchinthar thlira ngaithlatuhai in rengin hun hmang inhawi.